dari manapun kalian berada sedang berwisata di sini, ramaikan di mall Beach Walk dengan kegilaan Bunda, ya, dengan atraksi Bunda, makan kaca, makan beling, makan paku. Oh, debus kali. Bunda mau nyanyi apa debus? Ivan pulang tanggal 2 ya Beb ya. Lo pulang tanggal 2 kan? Gak usah pulang di Bali, di Thailand aja sana sampai puas, ya. Puas-puaskan kau di Bali sana. Gak pulang-pulang dia, entah sana apa. Lo aja aja nggak usah pulang di Thailand aja. Kecantol di lo aja dia kecantol lo aja ke Aceh nggak ngajak gue, ke Medan lo nggak ngajak gue, lo ke Bali pun lo nggak ngajak gue. Kau nggak mau ikut, kau jangan jual fitnah ya. Kau jual fitnah, aku nggak pernah mengajari kau untuk berfitnah orang. Kau jangan jual fitnah. Aku bilang Ivan ikut ke Aceh enggak Bunda, aku mau ke Bali. Soalnya aku sendiri aku mau ke Bali Bunda. Ivan nggak ikut enggak. Kan Bunda bilang gini, Ivan ikut enggak ke Aceh enggak Bunda, aku ke Thailand. Kalau enggak kan Bunda temenin dia lebaran. Mana? Di Jakarta. Bunda kan mau ke Medan, tujuan Bunda pulang ke Bali ngapain? Tapi kan Bunda bilang sama Ivan gini, Ivan lebaran gimana di sendirian di siapa itu? Yalah. Kegedean badan. Kegedean badan nggak nampak goyangannya. Lela Canggu. Lela Canggu. Coba kalau emang sakti minum kopi langsung habis, langsung. Orang gila. Kalau mak gue kangen deh mak. Cepetan makanya. Gue kangen ke cipratan ludah elu mak. Ya Allah. Beb langsung ke Bali nggak sih? Nggak bisa gue langsung brownies. Cepat Bunda pengen ngeliat bareng kita Mak ngeliat lagi gila-gilaannya mak tanggal 3 kita tanggal 3 syuting brownies deh. Tanggal 3 syuting brownies ya. Vita. Beb, dengerin Kenapa? gue. Tadi pagi ada yang ngambek, nggak mau mandi. Emang dia jarang mandi. Lo tahu gue ujuk-ujuk, gue bilang rokoknya udah OTW mandi, nggak mau Bunda mandi kalau nggak ada rokok. Mandi nggak? Ngapain harus mandi? Dari tempat tidur mandi. Dia kan mau keluar Beb harus mandi. Oh gila aja deh kemarin. Lela. Gila pun. Canggu. Ya Allah itu enak bener itu ya. Lagunya suka kali Bunda tuh. Lela Canggu. Pokoknya di sini enak bener Ivan, pemandangan tengok bulu itu telanjang loh. Pokoknya kau bebas nih Bunda mau Bunda Korla Nomi etalase Wahda jegek. Ya, aku mau mandi di laut pantai. Mandi di laut pantai. Bunda mau dibawain apa deh Thailand? Aduh. Nggak usah bawa apa-apa bawa ya, apa kita orang duit dia udah habis gue pakai bayar hotel, bayar tiket. Nggak apa-apa biar aja kan nanti Ivan ngasih job. Iya benar. Jadi lo kasih job, Bunda yang tampil uangnya habisin lagi Beb. Iyalah ya. Nanti bisa habis sampai rumah jual lagi harta-hartanya. Ya kalau nggak Lela, ya udah pernah kayak gitu latah aku jadinya. Lela Canggu. Aku jam 11 langsung brownies. Oh ya udah. Cepatlah Bunda kangen lagi di brownies biar mogot. Angkat tuh namanya Ayu lagi anak Bunda Korea Bun. Tanggal 3 brownies. Ya udah. Dia lagi liburan ke Korea. Tanggal 3 aja tapi ya nggak usah banyak-banyak ya. Capek Bunda. Bunda bener nggak sih katanya mau main di Hollywood? Hollywood, Amerika. Di mana? Iya. Ya mati deh. Enggak mau. Ya mati deh. Coy. Lela Canggu. Yalah. Ipan makanya cepat pulang biar cepat ngumpul. Kau tak ngapain kita antara itu mau ngapain kau benerin batang hidung. Mak kita pengen makan ini ya mak, makan
Gulai pala ikan yuk, Mak. Di Ada di mana? Jakarta enak kali. Kau kalau ke Thailand, sempatin makan yang bunsen. Tahu yang bunsen? Bu, jatuh. Mbak. Ibu. Jatuh barang. Yang bunsen. Kalau kau ke Thailand, kau pasti makannya somtam doang ya, Popeye salad ya. Yang bunsen itu kayak cumi-cumi sama suun. Pakai bawang merah, pakai bawang bombay yang merah yang warnanya coklat gitu. Enak, anjing tidur dia. Binatang. Lelai Lela. canggu. Ngapain sih lama banget di Thailand? Lelai canggu. Honeymoonnya nggak kelar-kelar deh ya, lama deh. Bunting lo pulang-pulang. Siapa? Gue udah bilang brownies nih tanggal 3. Bunda, tanggal 2 itu hari apa sih, Vita? Tanggal 2 itu hari Brownies tuh minta setiap jenazah. hari loh. Nggak bisa. Nggak mau, janganlah. Nggak bisa, Bunda. Udah, itu aja. Kita mau keluar kota Beb 45. Ah. Terus sisanya dia udah ada ini. Kan kita ada acara kompor SR Kali ya. aja. Gimana tuh? Iya, Apa itu? 678 kita Mami. Gimana? Kita ke Bandung ya, Nying. Sama itu sama dia. Yuk ke Bandung, yuk ke Bandung, yuk ke Bandung. Kita naik Gunung Salak, yuk. Bandung salah gue. Hah? Yuk, Beb, ke Yuk, Sabtu Bandungnya Minggu di weekend Bandung, aja yuk. nggak sih? Ayo. Yuk. Nginepnya. Ah, Beb, 67 ada seri deh. Bunda, kita ke Turki tanggal berapa sih? 11. Iya, Emang dia ketutup gimana? nanti iya mau tarik muka. Enggak, dia ikut. Ipan mau, ya udah yuk sini. Kau mau ngapain? Mau beneran bibir? Aku mau buang tetek pula. Ipan kecil. Orang gila kau. Atau isi aja? Kok buang Isi tetek? aja. Terus kau nggak bertetek dong? Udah nggak ada. Itu kan tetekmu kan tetek gemuk. Itu wajar kayak Isi gitu. aja, Bentuknya ngapain malu? Isi. Bagus tuh kan. Jadi Apa betul-betul isi kayak aja? bertetek. Bertetok. Isi atau buang? Hah? Kok isi sih? Kalau Bunda bilang kau ini aja buang rahang. Masa dia mau isi teteknya? Ngapain isi tetek? Kau tetek udah jendol. Udah gondal gandul tinggal tetek pepaya. Ipan kalau Bina Cinin punya tetem kayak kau, seneng kali pasti itu. Nggak perlu lagi pakai silikon. Lela canggu. Kok dia liburan di kamar? Supir datang jam 11. Jahat lagi. Jam Bunda berapa? minum Kopi Bunda. air putih dong. Kopi mulu deh. Kayaknya jarang banget minum air putih, Vita. Tahu. Emang jarang Beb dikasih nggak pernah mau. Minum air putih. Lo kan takut gula ya? Kok nggak Kopi di ada air Indonesia ini putihnya enak-enak, badan Ipan. kau? Kapan? Ada air putih, ada Bunda minum kopi. Minum air. Ya diam-diam aku minumnya. Kalau memang kau sakti, kau Nggak minum kasih aja tahu air lah laut. orang-orang ada. Lela canggu. Bunda mau berenang. Enak lagu itu ya. Enak benernya. Lela. Titik. Siapa Nur penyanyinya Haliza. Ipan? Tidur. Bukan. Bukan Nur Haliza, Iyeth itu yang nyanyi itu Bustami. Iyeth Bustami. Suetno. Iyeth Bustami. Bawa aja. Orang Kalimantan itu kan, orang Melayu. Ivan, Ipan. pesenin Bunda air Ipan, putih. Ipan. Bukan. Ya, ya Kak. Oh iya ya. Ya mati deh. Ya. Ya, Bunda, itu kemarin si Ivan ibunya ulang tahun loh Bunda. Nggak diselamatin. Ya. Rina. Selamat. Siapa nama ibumu? bentar Hah? aku video ya. Rina. Ari Megaloni. Ari Megalome. Ari Megasoni. Iya. Ari Megasoni. Beb, kemarin Kurang kita ajar mulut. ulang tahun, Diam Bunda dulu. merayakan. Udah. Selamat ulang tahun buat Ibu Hari Ari Megasoni. Sony. Megasoni.
Mega Sony, panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dilimpahkan kebaikan oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Disayang semua umat, disayang semua orang, disayang semua makhluk. Tetap sehat dan semangat, ya. Dihempaskan semua virus-virus jahanam. Amin ya rabbal alamin.